Mo bann ser konpatriot, mo ena leplezir adres mwa a tou bann Morisienn e Morisien a lokazion 54em aniverser nou lindepandans e 30em laniverser nou Repiblik. Le 12 mars 1968, li enn dat ki res dan memwar tou Morisien, ki zot isi ou dan lezot pei. Nou tou Morisien, nou resanti enn fierte kan nou trouv nou pavion flote le 12 mars. Mwa, depi tou letan, mo resanti sa fierte la e mo resanti boukou lemosion kan mo pans sa parkour ki nou finn fer depi lindepandans. Ki li nou bann gran dimoun, ki li noumem e nou bann zanfan aster, nou tou finn travay ansam, sakenn dan so fason, pou batir sa zoli pei la. Nou finn travers boukou siklonn, nou finn sirmont boukou lobstak. Parfwa arive ki nou finn dekouraze, me alafin, nou finn touzour vink ladversite e nou finn touzour reisi. Le 12 mars, se enn zour akot nou abitie fer enn gran selebrasion dan Champ de Mars sirtou, me sa lane la ankor, mo kone zot tou pou konpran ki sitiasion la obliz nou fer zis enn seremoni protokoler. Me mo sir ki malgre sa, tou Morisien pou selebre nou fet nasional avek patriotism e ki lim nasional pou rezonn for dan nou leker. Morisienn, Morisien, nou finn fer enn parkour inkrwayab antan ki nasion. Nou finn touzour okip enn plas doner dan bann klasman, notaman an se ki konsern lademokrasi. E dan enn rapor ki Economic Intelligence Unit finn rann piblik lemwa dernie e ki apel Democracy Index Report, Moris li klase 19em lor 167 pei. Nou sel pei afrikin ki figir parmi bann pei ki ena enn full demokrasi. Savedir, nou viv dan enn pei akot tou dimoun zot drwa respekte e akot bann liberte sivil osi respekte. Li bon nou kone ki Labank Mondial finn klas Moris katriem pei dan lemond pou soutien ki nou finn donn nou popilasion e bann lantrepriz pou kapav soulaz zot pandan period kriz de Covid. Zordi nou pe viv dan enn de bann rar pei kot zanfan ena akse a ledikasion gratwi ziska liniversite. E dan tou kwin pei, nou trouv devlopman. Ena bann kiksoz ki noumem nou ti krwar zame nou pa pou kapav trouve, me ki finn vinn enn realite azordi. Mo sit metro kom enn lexanp. Nou bizin fier de nou progre. Mem fas a pandemi Covid ki finn fer ravaz partou dan lemond, nou finn montre nou rezilians. Malerezman, ena plizier nou bann konpatriot ki finn kit nou. E la, mo ena enn panse spesial pou zot fami e zot bann pros. Seki ankourazan, se ki gras a bann prekosion ki nou pe kontigne pran, e gras a vaksinasion e medikaman ki disponib, nou pe kapav protez lepep ankor plis. Menas ki Covid ti pe reprezante pe rekile. Lavi pe revinn kouma avan dousman, dousman. Me la, mo ti a kontan dir ki nou bizin res vizilan pou ki kan nou tourn lapaz pou de bon, nou sir ki Covid pa pou reafekte nou kouma avan. Malgre kriz ekonomik ki'nn koze par lapandemi, nou lekonomi ti pe redemare. Sekter konstriksion finn anrezistre enn krwasans de 25 % an 2021. E linvestisman prive finn ogmante par 13,6 % pandan mem period, alor ki an 2020, li ti diminie par 23,2 %. Reset sekter exportasion finn anrezistre enn ogmantasion de 17 % an 2021. E avek sa ogmantasion la, reset sekter exportasion finn retrouv nivo ki li ti ete avan Covid. Li malere ki pandan ki lesiel pe eklersi par rapor a Covid, ena lezot niaz ki finn aparet. Nou leker fer mal kan nou trouv seki pe arive an Ikrenn. Kouma lapopilasion pe sakrifie zot lavi pou defann zot pei. Kouma bann madam e zanfan pe soufer. Kouma boukou fami ape desire. Ena mem nou bann konpatriot ki finn pas par sa kosmar la. Konfli ant Larisi ek Likrenn pe deroul bien lwin avek nou pei, me li ena deza bann konsekans lor nou. Moris finn koumans resanti so linpak deza an term ogmantasion pri de boukou item. E sa sok mondial lor pri bann prodwi kouma petrol, gaz, dible, li pe afekte tou pei, pa zis Moris. E personn pa kone kouma sa kriz la pou fini. Me nou kapav atann ki li anpire, e sa pou ena enn lefe katastrofik lor lekonomi mondial. Se bann fakter ki nou pa kapav kontrole malerezman. Bann pri ti koumans ogmante deza avan lager dan Likrenn. Se parski pandemi osi ti kre bann gran debalansman dan lemonn. E sa ti afekte prodiksion e livrezon boukou prodwi ki nou inporte. E li finn ena enn linpak lor pouvwar dasa de tou bann Morisien. Akoz samem, lane dernier, gouvernman ti introdwir kontrol pri lor plizier nouvo prodwi. E nou ti anons enn sibsid lor enn kantite prodwi alimanter de baz. Nou bizin priye pou ki bann pei ki ape lager trouv enn solision e aret sa konfli la pou bienet lemonn antie. Sa konfli la pe afekte plan redemaraz nou lekonomi e li bien difisil kone ki pou arive dan lavenir. Nou pe rant dan enn period de insertitid ki kapav al lontan. E dan enn moman parey, kot ena bann boulversman o nivo mondial ki pe ena enn linpak lor nou, li neseser ki nou tou fer enn zefor patriotik pou travers sa kriz la kouma nou abitie fer, dan linite e lasolidarite. Nou finn touzour afront bann gran defi avek determinasion. Mem kan bizin afront bann gran pwisans dimonn, nou finn lite avek kouraz kan finn bizin defann enn koz ki zis kouma lintegrite nou teritwar. Savedir, bizin respekte lalwa internasional e bann institision internasional. E personn pa gagn drwa pran nou teritwar. Sa lane la, alor ki nou pe selebre 30 an nou repiblik, nou bien fier ki nou finn kapav exers nou drwa e plant nou drapo kadikolor lor nou teritwar dan Chagos. Nou finn fer sa konformeman a seki finn etabli par Lakour Internasional de Zistis e rezolision de Nasion Zini. Mo bann ser konpatriot, azordi, lor sa zour istorik le 12 mars la, nou finn perdi enn gran patriot, lex-prezidan Repiblik Karl Offmann. Li finn enn lexanp de sakrifis e de devouman pou so pei. E mo bien tris ki li finn kit nou azordi. Li pou res touletan dan nou memwar e dan nou leker. Les mo termine par dir ki malgre bann insertitid koze par bann evennman aletranze, mwa mo ena enn sertitid. Mo pou kontign travay dir pou nou pei e mo napa pou les zot tonbe. Moris ena kapasite rebondi e nou ena enn lepep bien solider. Se pou sa ki mo konvinki ki sak Morisienn, sak Morisien pou kontign montre zot kouraz e zot determinasion, pou ki nou tou ansam nou kapav afront lavenir e ninport ki difikilte ki ape vini pli divan. Parski avek lepep, tou posib. Mo swet a tou nou bann konpatriot dan Moris, Rodrig, Agalega, Sin Brandon e atraver lemonn enn bonn fet de lindepandans e de larepiblik. Viv Larepiblik de Moris!